Lfilm n ɣassad ar yaddu d yan sin irgazen lli bahra mmerwasen, iɣ tn tẓrit ur a tsna ḥyat ingratsen. Wad izwaren ar as ttinin anafal, iga yan uqeṭṭaɛ d umenɣa niɣ d lmujrim. Wayaḍ iga s wassaɣ Ɛli, iga adriwec n Ṛebbi, itahel iṭṭaf tigemmi-ns, immaɣ d luqt. Anafal netta kullu ma illan ɣ lmdint-an is ad t ikṣad, iḥkem gis lkerwa ɣikelli ttinin. Ɣikelli bedda sers ttellin lbulis s tukt ibekkaḍ niɣ d ljara'im lli iskar. Ɛli iga ccawc ɣ yat lmeḥkama, iska-isr lked luqt. Mac irzeq-as Ṛebbi yat temɣart ifulkin illan d ugayyu-ns. Yan wass lliɣ ifta Ɛli s lxedmt, ra teffuɣ ad teqḍu aylli tn ixṣṣan. Ra fell-as kkisn isebbaben-ad luqer s gar awal, lliɣ ssnen is ur issugr Ɛli ad asn isker yat. Mac nettat ɣikelli nna tga yelli-s n laṣel, ur a gis tesmussu tjemmaɛt-nsen amya. Yan wass ra nn ikcem Ɛli s lxedmt, zund ɣikelli bedda, ra iddu dar lmudir, ra t isaqsa ma ra as d-yawi s lefḍur. Mac ɣ tizi-ann-it lliɣ a yaqra lmudir-an yan jjurnal, ra as gis tbayen ttṣwira unafal-lli, ittyara gis mas a t-siggilen lbulis, d ɣikelli gis nnan mas a ineqqa midden wanna t iẓran a irar lbal s ugayyu-ns. Ɣid aɣ rad gin ifadden lmudir aman, irul. Ɛli lliɣ iẓra tawlaft-an nns ula netta, ra itlef ɣikelli kullu gis ttrwalen midden ɣ lxedmt. Lliɣ d yucka s dderb, ra nn gis yaf kullu midden iwin-d laxbar, wanna t inn iẓran ra irul. Lliɣ nn ikcem s tgemmi, ra gis trwal temɣart-ns ula nettat. Ɣid aɣ rad d-isawel inna-yas, izd ula kemmin tument-ten? Han ɣwalli illan ɣ jjurnal, ur d nekk ayan, is ika irwas, kemmi waḥduk ma s nniɣ ur a ten tament. Mac taswa kem nit didsen. Mac mayad lli ijran, ra bahra ifulki Ɛli d temɣart-ns. Lliɣ ra naf isebbaben-ad jemɛan f Ɛli, ikṣaḍen ad t sersen yack ad ten-inɣ, iɣ as tenna temɣart-ns mas fell-as ttekkisen luqer, al fell-as tḥerracen. Ɣayan af rad mcawaren ad as awin kra n lmeqḍi d yan izimmer. Lliɣ ten inn iwin ur a tefhem temɣart n Ɛli amya. Tenna-yasen ma iga mayad kullu, hati nekki ur awen ḍalbaɣ mayad, d ur dari mas awen kullu txellaṣeɣ lxir-ad. Ra as nnan mas d lxir-ad iga win Ssi Ɛli, istahel darneɣ uggar, acku iɛezza bahra darneɣ. Ɛli netta, sɣ ma ijra mayan ad sul ur itteffuɣ, ikcem bedda zur ar gis inssa ar gis ikella. Ar yan wass, lliɣ nn darsen yucka gma-s n temɣart-ns, lli mu isem Lmadani. Lliɣ as kullu nnan ma ijran, ra as inna mas d ɣayad lli ijran, is ak ifulka ay anafal. Ffuɣ ad tẓert midden, mamk s a fell-ak sawalen ɣ berra-yan. Kullu ma illan, is ira iga ameddakel-nnek, kiyyi tgawrt iɣid zund kra n temɣart. Lliɣ nn ffuɣen, kullu ma immaggaren Ɛli ar as ittin azul. Ɣid aɣ ra itɛejjab, kullu willi s t inn ikkan ḥeqren-t ar as ttinin Ssi Ɛli ɣilad. Slawan akk lliɣ nn daɣ ikcem s lqahwa, kra iḍaleb is ra as t inn awin, sul bla ifra amya. Ɣ tesga yaḍni n usaru-yad, ra naf anafal n ṣṣaḥt lliɣ d iwi lexbar n ma ijran. Ra t issusem lḥal, ra inna i uxeddam-ns: Iɣ irwas Ɛli, lbulis ra t sul qabeln ar netta, mayad rad aɣ yajj a nsala tawuri-nneɣ f lxaṭer-nneɣ. Ra daɣ naf Ɛli iwi-t Lmadani, isɣ-as-t kra n tmelsa n ljdid. Ɣikelli d is imun ar t istrini, afad ad nit irwas anafal n ṣṣaḥt, ɣikelli sul ur iḥger ḥetta yan ɣ dderb-an. Yan wass ra izzigiz Ɛli netta d temɣart-ns, ra as inna: Ma kem yaɣen har tekrit, yak iɛeffa sul fell-aɣ Ṛebbi, ḥetta kra n lxir ur aɣ sul ixṣṣa. Kulci ar aɣ t inn ttawin ar tigemmi. Ɣid aɣ rad d-itsawel ra as tenna: Amma timɣarin ur tent teẓrit mamk s a gik smuqqulent. Kra n wass rad ak inna ugayyu-nnek a fell-at ittahelt, ttut kullu ma nezri. Mac Ɛli tɛezza dars temɣart-ns ɣikelli dars iɛezza. Kulci ar xtan ur iẓḍar as t isker. Yan wass lliɣ daɣ igawr Ɛli ɣ lqahwa, ra nn dars yacki yan ufrux, ra as inna mas yumẓ yan umexxar i mmi-s, ira as t yaker. Lliɣ ifta rad d isimmaɣ, ɣ tizi-ann-it ra tn ittemnad unafal n ṣṣaḥt s ṭṭumubil. Yan imik ra ikkes Ɛli tazzit i umexxar-an, amẓen-t. Anafal-ad ur a t issusem lḥal, lliɣ iẓra Ɛli ar t ttalɣen ayt dderb. Ɣ tesga yaḍni n usaru-ad ra naf l'inspecteur Ṭṭaher, lli ittkellfen s lmilf n unafal, isella mas illa kra yan ad t irwasen ɣ dderb-an. Manaf ra iftu ar ɣin iseqsa. Lliɣ iseqsa axeddar-ad, ra as inna mas t ur ssneɣ, ur jju ma d nekk ad t iẓran, acku ikṣuḍen-id daɣ. Ɣ tizi-ann-it ra naf Ɛli ɣ lqahwa, ra as nnan mas as ttackin kra n imexxaren, kra iga tayyur ar aɣ smmerwayen lqahwa, ar aɣ ttekkisen iqariḍen. Manaf gik nra ad aɣ gisent tsehhnat tiklit-ad, sul rad ak nefk tukt iqariḍen. Ɛli netta ur iẓḍar ad asen isbayen mas ur iga anafal n ṣṣaḥt, d mas ur iẓḍar i yat. Manaf rad darsen yamẓ iqariḍen-an, iddu s tgemmi. Lliɣ a ten ittḥasab ra t tẓer temɣart-ns, ra as tenna ma ittrkkan ɣayad d iqariḍen. Lliɣ as inna ma illan, ur as t issusem lḥal. Tenna-yas nekki rad dduɣ s tgemmi n baba, ur ẓḍareɣ a sul ddreɣ ɣ tkṣṣaḍt-ad. Kra n wass iẓḍar ad d-yack unafal n ṣṣaḥt rad aɣ inɣ nekkin ula kiyyi. Lliɣ iggawr netta d lmadani, ra n-isduqqer lanspiktur Ṭṭaher. Ra s-inna hati ssneɣ mas ur tgit anafal n ṣṣaḥt, is akka teskirkist ɣ midden acku tufit settin tsellek. Mayan af gik riɣ ad iyi-tawst ar kiɣ numẓ anafal n ṣṣaḥt. Ɣ tizi ann nit, lliɣ nit sul jemmɛen, ra n-isduqqer userbay n lqahwa lli, ra s-inna mas d-uckan imakren lli s lqahwa. Sul nnan-asen mas sen-d-yuzen unafal. Mayan af rad azzalen s lqahwa-n mmaɣen didsen. Ɣ tizi ann ra n-ibidd unafal n ṣṣaḥt. Ra inna i Ɛli, ɣezzifen-d bahra iḍarren-nnek. Nniɣ ukan imi la k-ajjeɣ ad teskirkist f ayt dderb, teffuɣt ɣ ẓẓelḍ lliɣ t-inn tekkit. Mac kiyyi tkecmt s twuri-nu, mayad a immaln is rad ḥudduɣ ussan-nnek ɣassad. Lliɣ mmaɣen, ra yamẓ lanspiktur Ṭṭaher anafal-an, yadder-as s wakal. Ɣ tizi ann nit, ra n-ackin lbulis, amẓen kullu imakren-an. Ɣid aɣ ra yurri Ɛli netta d temɣart-nnes s tudert lliɣ t-inn kkan. Isem-d ilmma lfilm niɣ d asaru n ɣassad ɣid. Ssutreɣ-akun ad aɣ issusem, partajit d imeddukkal-nnun, ha kn-in ɣin ar wayaḍ.